Cwm Tryweryn. Bywyd hapus iawn, pawb yn abod y gilydd. Fe wnaeth cynlluniau i'w foddi i sbarduno brwydyr. Mae'r bobl wedi... ac yn llwynio. Ac ffordd i ymladd grym. Oedden nhw ddiodd grym yn hynna'n lle. Y ddrama. Nawr, daeth yn amser i weithredu. Yr atgofion. Oedd y cynorfiad neu ddim digon buan yn hanes Cwm Celyn, dwi'n meddwl. Ac mewn rhaglen arbennig, bydd y tri osododd y bom yn cwrdd â'i gilydd am y tro cynta ers y noson honno, hanner canrif yn ôl. Tymor Tryweryn ar S4C, gan ddechrau nhw Sul y Trydydd o Chwefror.